Naghiwat kang inspection kag audit ang mga katapo kang National Police Commission ukon NAPOLCOM sa nagsari-sari nga police station sa probinsya kang Antique. Ang NAPOLCOM Region 6 Inspection and Audit Monitoring Team, ginpangunahan anday Napoleon Aristoque Jr. kag Inspector 2 Wilfredo Wichwich ang nagkadto sa probinsya kang naligad nga Lunes. Naghiwat kang paghinun-anon sa mga hepe kang police station sa Antique Police Provincial Office ang inspection team, kag pagtugro kang mga bag-o nga polisiya kang kapulisan nahanungod sa PNP Integrated Transformation Program. Ang pagbisita kang NAPOLCOM ang magasekyar kang mga kapulisan kang andang mga armas, pagpamayo kag pagginawi sa pagmintinar kang andang papel bilang tagapangapin kang kalinong katawhayan sa andang area of responsibility. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.